Kidang bekecot. Jani bin. Nah, sing nawang. Eh, mulungan kecot ya kerja. Kaya kerja. Kecot, kulitnya keras, kalau isinya lembut. Oh. Ngelah tanduknya dua. Ya kerja nawang. Yén cah manyembur, anak kalau ngene ketelun. Iya lagi. Cah, kerja. Ya, cah ini nyembur. Cah nyembur. Ini dulu, sih. Ya, saya tahan. Hah? Judotné jani kéné. Yén déwa sing nyak orang nyak, yén nyak orang nyak. Nah. Terus. Beli Ngurah. Malih apisan titiang mapunguatur ring anggan Beli. Yén di amanikané agung prabawan Beli. Udang Beliné kecil. Kancet Beliné mapait tur maning kaibuan antuk prasatan. Yén semeneng sané mangkin Beli pacang mauntuhan sané sapuniki. Nirdan digawé Beli dados anak lanang. Duh, Déwa, daliunan raos. I Déwa lemasin Beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa Beli. Ah, paksa. Kan? Uji. Paksa. Bapak paksa. Jaga. Bapak paksa, ya. Sampun, sampun. Ya. Sampun. Ora. Berangkat, jadi. Dong kéné dayan Beliné. Ngaku Beli tajen dong dini, Beli nyangik tajen Beliné. Ayo. Kéné. Bén yén Déwa salah tampi. Beli nak paksa. Ya, ayo. Nah, ora. Oh. Ya, yang kéngkén munyin Beliné tiang kondén percaya munyin Beli kondén tiang. Nah, takonan. Ayo kalian. Oh, takonan. Manusia takonan. Kalau ngurus bangké, bener. Ya, yang kéto nyanan munyin somah dogé. Di Beli Ngurah. Sing dén percaya. Né jani kemujang ayu magebek-gebek ngajak somah mau dini anak kéngkén. Nang tegarang orang. Sampun nanggo ayu salah benang. Udah gogona ya, udah gogona. Wénten titiang niki ring karang. Kepati. Dané Beli Ngurah Prau. Tur maning Beli Ngurah. Jagi ngremih titiang. Udah gogona ya. Paminan titiang nénten ngiring. Udah gogona ya. Ampunan itu gogona. Sampun nanggo ayu salah benang. Oh, gitu. Udah gogona. Orang ngremih. Sing ada itu. Ayo, malu. Beli Ngurah. Walau sing beneh Beli Ngurah orang, ya. Tapi dong, tapi dong. Ini, ini bukti ini. Ini kalau mana kelas? Ini saksi ini. Eh? Kelas, namanya. Oh, kan. Niki saksi buta, niki saksi bisu. Hah? Bakal kena ban tiang. Nah, itu mari. Eh, Nyai ayu kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban Nyainé, alus putih kulit Nyainé. Sing sani anak muani abesik. Lawan, lawan. Sing tawang kok ngelah somahé. Lawan. Lawan, si Ayu. Ayo. Malih pisan titiang matur salam. Cepat gimana sih? Bisa rene nénten nyuci sapunika. Beli Ngurah sané ngrawuhin titiang. Beli Ngurah sané ngrawuhin titiang. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah penampen titiang. Yén sing dengar-dengar lawan somah cangé. Gampang somah nyene. Lawan di. Somah cangé remih anak kebuka. Oh. Nah, ngomong. Nyai Layon Sari. Ayo. Ujang Sari Channel. Wang, wang. Ya, Nikul. Wang. Ingetang munyin bokné nah. Cecek. Abang kejepit. Lawan, Di. Lawan. Sing dadi awak lo ngurungi anak wani. Oh, kaju, kaju. Lawan. Wong nyai ngurungi, tur nyai suba nawang dong lah. Jangan ada wasit ini, lawan. Lawan, lawan, lawan. Lawan. Yang dara, yang dara, yang dara. Yang dara, yang dara, dara. Né jani orén cekak. Aduh, aduh. Sahasa ngaramé somah bengi beli orang. Yén amun tu perebut mbok ayu, kasarengin kelawan yai. Kemudian tadi las cahya beli meneng sing malah. Sok. Nah, déwa. Déwa sing nama unduk, sudah né jani kéngkén yang murah. Tahu kan? Kéwala, sakondén nyan maparilaksana nyan tiang beli. Rancang. Ayu. Bang prasida tatas bang beli. Kénkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang ayu. Patut aku ngerti. Wicarané sané mangkin niki, Ida Raka Beli Ngurah, tenganing Ida Ngerenyih titiang. Tan yukti kadi baosan sareng Mbok Ayu sané wau nika. Rah, undang menyang sama kacang mau kobak menanya menyanyi, jak lautan, enten menang. Ini bener sangkané. Beli nenuk muni. Tiang misadia lakar ngiringang kénkén yén kasujatian. Sok kaduta, jadi deh. Awak ngaji jadi awak deh, jadi. Ada mesek, iya mapi-mapi, waneh, kéwala, yén suba pasajang, ajerih juga begitu ya. Lunas. Tiang ngarep kapining Paman. Ada pemulih tiang ngarep kapining Paman. Paman kadang seneng ngopi. Arak. Arak. Terus, kan demen ngopi. Nah, kéto mula arak. Kopi campurin arak. Terus saya Paman di pondok, bos ngepuk tiang. Paman anggén banyak menék. Nah, jadi gini, mapan Paman dot ke kopi bercampur arak. Negara, Paman jadi lautan belang, Paman ini kopi bercampur arak. Ya. Janganlah pipis. Lah, ongkos ulang aja tuh. Ini adanya kebahagiaan. Ya, kopi. Iya. Kopi, kadang-kadang. Ampun. Ampun di belakang panggung, benten. Nih, gue tanya. Panggungnya, gue yang ini apa, kepatian yang sama. Ada, ada. Paman. Tangan mohon Paman. Itu laku di sembilan. Itu meleng. Duh. Udah, udah. Pang betul nih, Paman itu kan sing dia yang anu. Moné ada pelabuhan tuh, Buleleng. Kenapa yang begitu? Nah, dia lagi keluar. Iya, iya. Kenceng, ya. Itu yang bantu. Apa, Paman? Ampunan ini, omang-omang ini. Romantis. Di pelengane buka jani. Beli nunas pangampura marep kapining nagan ayu, céng awinang buka kita. Réné, uling simalunya. Beli jeg sakabehnya. Ngelah rasa curiga marep kapining ayu. Wikengeh beliné, apa ké seken sujatinya? Tetaga tiangé mula seken kapining jemak mula kéto ya. Jemak beli marep kapining ayu. Titiang taler nunas ampura ring Paman Préma. Titiang sané wau taler curiga ring Paman Préma. Né dong patut ya, nah. Titiang. Nah, jani kepala ini nya, Ayu. Pemidih beliné, apang setata kebenturukas, Ayu nresnain anaké buta beli. Yén Ayu ya, mengejut arep kapining beli. Sakwata kena beliné mapiakan, sing sida ingat kena beli, mengejut arep kapining. Titiang taler sapunika. Yén dados pinunas titiang ring Paman Préma. Sapunapi prasida kayang kosong, Beli Ngurah prasida tresna asih ring Paman Préma. Sané sampun lintang, sampun kayunang punika. Ini Ayu. Parama suksma nyén beli, arep kapining Ayu, céng awinang. Réning Ayu suba, tulus sujati nyén rasayang beli, matresna Ayu kapining beli, wadah-wadah, kapungkur wekas, ngantos cakep alaki rabi, sida nyén Ayu. Setata ngiring anak itu beli, ngelarang. Sapunapi pernikahan ini nak mending seriati. Megari, kan saja sumekenan tresnan, atau masih tresnan. Aturang lugra titiang Ratu Agung. Sariwati angob, titiang ngantinan pamijilan Palungguh Cokor I Déwa, napi malih ngundang pingin antuk Arda Nareswari. Yén Déwi mayang titiang, satsan Sang Hyang Semara Ratih sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Taler kadi titiang. Ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur pamunggun beli titiang I Beli Agung. Pinaka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranagata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk belin titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa, kamanah sampun. Minabda wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang. Durusang. Punika sayuwakti pisan Ratu Agung. Sakadi atur puniki punapi duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Ngurah. Napi sané mawinan Palungguh beli? Wénten kadi mangkin beli ring pasaran. Menawi wénten wecana pacang maosang beli, durus Palungguh beli ngutang kawecana jaga. Man, Paman Agung kita masih Paman Agung. Iya, titiang Paman. Saja tuah sara atur Paman. Masih cara atur. Apa deh karena anaké buka gelah pranagata nangki anaké kok ke Paman Agung. Abesik tetujon gelah namun yang madak sakét. Dasar ané anggon gelah wangun sakét ini apa? Abesik panguruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupeng pitra puja. Kadi pamargin Ida Sang Dasarata ring sajeroning nangun jagat Ayodya. Lama kadi sida ini pinaka. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi runtuh pawecanan Cokor Déwa, dados éling nyén titiang. Kadi raja déwata ninduk. Wénten kadi linggih Cokor Déwa nyajar ring jagat Bali, boya ja tiwas. Wantah panglingsiré marauh saking jawiné. Ida pragayang brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor Déwa. Tan surut-surut Cokor Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa keti. Ya. Bina besik piteket gelah sing jada lén. Pang sida nyan Paman nyobiahang ka suang-suang désa. Dané jero désa né patut ngiket né madan catur pariksa. Sama dana beda danda. Né anggon dasar awit gawé pang sida langgeng. Jagat gelah ini dipemekas di jagat Swecapura dana. Ambilin adi di pengambil. Sakadi raos beli kami wau. Punika wantah madaging. Beli dados sang ratu kalintang niki catur pariksa. Beli sampun mrika ring tata titi sila kramaning dados sang ratu sampun beli pawisan. Yén kadi titiang wantah asapunika kemawon sané atur titiang pamekasane mangkin asapunapi malih kayun beli. Adi, dong biang dadi asem. Dados wénten kadi. Saya waktu dados wénten. Dong dadi tawah penampilan. Man, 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 mirip. Sadurung titiang matur, putrayang semah pamupah. Ada titiang sepuning lagi. Titiang buyut Nus, panjang kué saking Selat Arjuna, titiang saking Adan titiang buyut Nus. Saking Seputi, buyut Nus dipun désa Nus. Né awangan tombéng yan anaké buka. Paman mai tangkil ka Jakarta. Uli di Nusa. Mirip ada di lakar aturan. Paman. Wénten dahat pisan patang aturan. Jadi nganget. Pinaka guru jagat Bali. Boya ja tios, kawéntenan mangkin pajan wiring Nusa kebiah bareng, sangkaning krianing patih tebau, iringan Ida Dalem. Hah? Manjani Tuan Paman. Yaning dados manah titiang mawali mangda jagat Nusa titiang kanti ring angan Palungguh Déwa Tawang Agung. Nah, Paman Timun Desa ya. Yén kéto nyalah Paman. Langsung kersa nang gelah. Lalu Paman selak segara. Semayang titiang lendang niriki ring sima kuala gelah titiang. Layang titiang mapamit. Titiang. Tulus, tulus. Jero lah. Yén kéné nyan unduk Paman, ditu di Nusa. Wah, sangkané I Dalem Nusa. Nyalanan angkara murka dosa. Né sing patut gelarana. Paman jani pangidih Paman deh. Paman Agung. Yaning wénten di jero Ganésa saking jagat Nusa nyayang atur pajak. Jani nunas prakanti majeng ring Déwa punika. Riantukan panjak saking punika wantah. Oleh kéné, Pak. Sawiréh yén pinehang lah ada silih sanding pedang. Abesik ya murah gandé. Dadua ya murah. Kuala yén pinehang gelahnya, Pak. Yén Jelantik moga nak suba uruh né madan Waraja Niti. Dadua uruh né madan Landung Dara. Né jani moga né jani lakar utus gelah ka Jakarta. Nandingin kawisésan ia di Dalem Nusa. Mangkin mirip. Mamitang nugroho titiang. Kadi pawecanan Cokor Déwa wantah. Kéwanten ring tembang manipun. Dados purun titiang aturang jaga pungkur ring inggih Cokor. Wénten kadi pun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang mada korna. Wasuwau nyanipun kalaran sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayun sané kabaos. Ila-ila dahat napi malih ring selat segara, jagi Cokor Déwa ngutus mila kadi pianak titiang. Kabaos putaka durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana dados mapamit. Yén titiang anu nénten sangkaning pianak titiang mawinan kadi lekep wénten. Iya. Ujiang kéto abot murah, matur ring ida anaké agung. Kéto, pan pianak murah ia, I Ngurah Jelantik. Aturan cai kaliwat marasa cutaka. Cai mirip sing nawang. Yén anaké sang ngalahké rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin, mupuput nining sang kalagu iku, sinah suba madan lut leduk ia. Waluya kadi gegelaran sang Prapati. Kénkén kemaru. Bang suba pianaké nyalané madan pengidana. Kéwala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan, petang sasih kabaos leduh pamani. Ni mara awuku pianak, nglarang ni madan pamikir, kartu niat beli kesasih. Ini mama. Yén kéto pamesun raos Ngurahé. Kena bang. Beli narka. Pamesun raos Ngurahé. Yén awanan. Mirip kena Ngurahé. Bang iya Ngurah nyikaran. Kamu ke penjagaan dosa deh. Eh, Ngurah kena senawa. Ada dia Ngurah nyikaran. Meraga nyumbungan. Yén kopén pradé. Kamu ngabutin duta né ditu di dalem. Singa, sing singa, bani. Yéning pamargin puniki jagi panjang atau pariwa nénten sida pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Kamanah antuk titiang Sang Waluya kadi Widi Sakala sané nguasa nguasi kawéntenan jagat. Cokor Déwa sané patut jagi tukang wicara. Nah, Paman Ngurah. Kéto masih Paman Ngurah. Sing sandang jani Paman bakal merebak ajak. Pamekasané jani. Akéngkén pemutus jalan Ida Palendra. Akéngkén masih Paman Ngurah. Ayo, dia. Pamekasané. Beli sampun sané mangkin nanguni. Astaga, gumanti sapasira, gumanti sané pacang mrika jagat. Mangkin beli sampun mutus bicarané, ya. Nah, kéné jani Paman. Yén Paman lantas melebat di dalam sing lakar melebatang jani. Cutet pemutus kayu gelah. Pinaka tedung jagat di jagat suci. Mutus i lanting boko. Niatan di dalem nusa kudu ka jagat nusa. Jani Paman mutus gelah. Kalohang ia Ngurah. Berarti pang sida tak di jagat. Yéning sampun dateng dados pengalih kayu pangiang titiang. Kayun Palungguh Cokor Déwa nitah ipun, I Ngurah Jelantik yang baca. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu. Nitah padéwékan titiang gumanti pedek tangkil minab wénten mabuat sané gumanti pacang. Di tembang ané jani, rasa banget anak. Elang. Sebenarnya jani urang akan nanging kawisésan ia i dalem. Apa maksudnya? Wah, murah di lakar atas. Nah, seorang ia i dalem manusianya. Sadurungnya titiang nglungsur sumapura. Boya ja sangkaning manah titiang langgah-langgah nampi suwat titah. Yén ika manah antuk kantun makéh baudanda tanda mantri sang satria sané kalintang mautama, sané wukan ring sajeroning payudan ring sajeroning ranang baru. Yén ika manah antuk titiang, becikan punika sané titah mangda-mangda. Ah, yén atur murahé nak amur tepungé makeber nuli. Kaluihan ia i paman aku, kaluihan ia i paman. Yén pradé aku lawan murah, yén ning apik. Mula itu pangada jadi. Jadi yang murah semuanya. Ini seluruh hati bicara. Nah, né pinaka pajenengan jagat suci. Né mapesengan keris kanti kanti mati. Né wenang unduk murah. Sayaga murah lakar mancing. Urip iya ing dalem. Lénan kéto, gelah lakar setata prasida anaké buka. Lampakan sida lampakan. Napi sané sampun prasida teka ica sané marupa pajenengan pun suci. Gumanti pacang pundut titiang, pacang titiang nyujur samudra segara, pacang punika mamargi ring Nusantara. Nah, dumadak dumadik, malarapan antuk pajenengan Puri Swecapura punika. Prasida yan titiang pacang ngasorang makutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida, makadi dalem. Nah, yén kéto rasa kaya bakri jalan. Né adi mirip anu né lakar maksud. Seton nénéng yén pura bakal teka ka Nusa Penida. Lan mataki-taki manut. Kéwala, dia nyening sang murah. Ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Utamanipun tekén Ida Betara Kawitan. Kang sida labda karya yang pajalan murah. Gelah masih pikir ngrastiti. Sapunika piteket. Maka kalih puniki Ratu Déwa Agung sareng gumanti pacang anggé titiang pinaka bekal piteket punika, mangda prasida antar pamargi titiangé mangkin titiang gumanti pacang nyayagayan sarana piranti minakadi jangkoan pacang nganggé titiang lintasin samudra segara ujung samudra. Lan Paman Agung itu masih Paman. Paman, jadi Paman, utuslah diri ini pula. Kéngkén yang ke jagat, kéngkén yang Paman. Sini langgeng ya, Paman. Mangura, suwirih suwun nemu gelahnya. Dia jadi gelah. Titiang pajalan ring sida paripurna. Menawi ring dalem dusun. Lah, kuala di berengan jani da ngurah kalah tampinan. Sing awanan kok kéto. Apan atur beliné, arsang Ida kén Anaké Agung di belengan janiné ngurah da pasangan parisesa. Apan Ida Anaké Agung Sang Murdaning Jagat mula unang anicin pantes lakar masukin busuk. Yén kéto raos beli, tan bina cara beli lentungan batu tangkas matali. Alih bena angsal. Bilih-bilih kadi rasa menén angsal batu. Kalau titi, apan beli pinaka ring Triana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos ini. Liu beli kali kadi ngelah peminah. Ya walau inget dah. Masih belum dadi ring Triana Patih. Jeneng aja kan kadi rasa ngelah. Ya walau peminah beli sekarang. Apan memedang kadi rasa bibih beli ding tiang kang antosan karang. Nah, kan sing liu nang munyi. Dah. Nyak isi anggon pasukan déwéké. Murin Ngurah Jelantik utus ke muka jagat. Ratu Nusa. Lakar mabutin ia I Dalu Nusa. Ayolah. Sinah I Dalu Nusa. Lakar sida Dados pramangkin matiosan katon mudanan beli. Sakadi pusuké kapecek. Napi nggih wénten beli. Indayang-indayang inggih titiang pada titiang. Ngorahang beli kuda tresna, kuda sayang. Kayuakan yang baatnya terasa tangkah beli. Ngenehang paundukané ané lakar. Malarapan daging peparuman isi beli. Apang sida nyén tatas banget. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli nyujur jagat Nusa Penida. Ketueknyané tusing jaga. Beli katitah mabutin praratu minakadi Ratu Dalem Sena. Yén dados sampunang, sampunang. Yén mangkin mrika. Sampunang, sampunang. Mula saja sakan buka begitu nyegar Ratu Ayu. Kéwala. Yén kekeneh bandel. Bén pradéné beli. Tusing nyén lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna nyén balik kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar mabutin praratuné kalintang pradnyan, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining angganan. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang, icén-icén titiang nyarengan beli lunga balik ka pabeli. Napi panados titiang icén? Ring para pepatihan. Beli nawang kénkén kasujatiané tengah ayu. Ayu ngrasa yang masuk. Kéwala. beliné. Ras titiang ayuné lakar makenang beli kema ka jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal tanpa pamit naké buka aji ditu di peparumané. Apan ada runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida nyén ngurah ngaturang ayah. Pinaka piranti, pinaka anggén kuanggén ritatkala jagi nunas pinukadi linggih Ida Dalem. Kéwala, inget nyén aji kapining pajalan pungin sing murah. Dugas ajin ngurah. Kutus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa baat nyén ajin I Déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa pada pemati. Ngantos cening nyén sida. Déwa kas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekal adat, né madan ngurah nyelantik bokor. Ulian ngomong nyén ati. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I Déwa kutus ka jagat Nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Bali né. Apan I Déwa tosan ksatria, dija nyén tongos Déwa, yadiastun mati nyén I Déwa di Pendam, sinah swarga bakal manggih I Déwa. Dina né gawé nyén I Déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payuda. Ring pangandikané mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Aji. Piteket-piteket pawarah-warah. Titiang sané rumaga darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuut satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan Aji. Kéwala pamidih Aji abesik nyén cening. Da pesan nyén I Déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat Nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirib prajurit kang ngiring dané. Awinan pejah nyén sida. Yén I Déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka Nusa. Madarsana nyén bena, ngadap kasor nyén bena. Pang tawang I Déwa. Apan mawinan Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramodita, Sang Hyang Pramokawi, yén nganutin, yén yadnya anget sida nyén cening bakal. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti mangutin prerak malarapan sangkaning. Kéto masih cening Ayu Kadén. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban Aji. Mara nyén I Déwa nyalaran né madan tresna asih kapining ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba beli Déwané pejah kramang gaduh, sangkaning cening masakit cening. Patuh cari sempit. Duun nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalané madan tresna asih, to né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengin beli ngurah mrika manusa punika. Mangda jalan Ida Déwa nika. Maraq mati sangkaning pasuécan ini, sida nemu.